Ya, selamat siang guys. Saya orang gantengnya Rantelemo berada di Tongkonan Balabatu. Saat ini saya lagi ma'patudu orang di sini dalam rangka persiapan merok. Jadwalnya itu tanggal 7, 8, 9.